Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kembali lagi dengan saya Apoteker Yulia Hakimatun Adilah atau Apoteker Kim. Nah, di sini di channel YouTube Apoteker Muda 20 pada video kali ini saya akan membahas tentang batuk. Tentunya teman-teman sudah tidak asing lagi kan? Yuk kita mulai saja pembahasannya mengenai batuk. Nah, kita mulai dengan pengertian dari batuk. Batuk merupakan refleks yang terangsang oleh iritasi paru-paru ataupun saluran pernapasan. Jadi, bila ada benda asing selain udara yang masuk atau merangsang saluran pernapasan kita, maka otomatis akan batuk untuk mengeluarkan atau menghilangkan benda tersebut ya. Nah, batuk biasanya merupakan gejala dari penyakit infeksi saluran pernapasan atas, misalnya batuk pilek, flu, di mana sekresi hidung dan dahak merangsang saluran nafas. Nah, jadi dengan adanya batuk juga merupakan cara untuk menjaga jalan pernapasan kita untuk tetap bersih. Nah, seperti yang teman-teman ketahui bahwa ada dua jenis batuk, yaitu batuk berdahak dan juga batuk kering. Nah, untuk yang batuk berdahak di mana batuknya itu disertai dengan keluarnya dahak dari batang tenggorokan. Jadi ada dahak ya untuk batuk berdahak. Nah, untuk yang batuknya kering di sini, batuk yang tidak disertai dengan keluarnya dahak. Nah, bagaimana untuk obatnya? Nah, teman-teman di sini mengetahui ada dua jenis obat batuk, yaitu untuk batuk berdahak, teman-teman dapat menggunakan obat yaitu yang bersifat sebagai ekspektoran atau pengencer dahak. Nah, tujuannya untuk mengencerkan lendir dari saluran nafas. Nah, terus ada lagi itu mukolitik. Apa sih bedanya ekspektoran dan juga mukolitik? Sebenarnya ekspektoran dan mukolitik itu mempunyai fungsi yang sama, yaitu untuk mempermudah pengeluaran dahak. Namun, cara kerjanya mukolitik dengan ekspektoran itu berbeda. Di mana mukolitik bekerja dengan cara memecah ikatan protein pada dahak. Jadi dahaknya lebih encer dan mudah dikeluarkan. Nah, selain itu, kandungan bahan aktif dari mukolitik itu berbeda dengan ekspektoran, di mana untuk ekspektoran itu contohnya seperti guaifenesin. Nah, guaifenesin ini berfungsi untuk mengencerkan dahak di saluran nafas. Nih, contoh obatnya ya. Obat yang termasuk ekspektoran. Nah, untuk yang mukolitik, contohnya itu seperti ambroxol, bromheksin, atau asetilsistein ya. Nah, ini contoh dari obat yang termasuk jenis mukolitik. Jadi, kedua obat ini sama-sama berfungsi untuk mengobati batuk berdahak. Namun, cara kerjanya saja ya yang beda. Nah, untuk obat batuk kering itu dapat digunakan yaitu antitusif, di mana untuk menekan batuk. Contoh obat-obat antitusif yaitu obat yang mengandung Torvan HBr dan difenhidramin HCl. Nah, batuk kering itu biasanya disebabkan oleh debu, asap, ataupun alergi. Nah, jadi jika teman-teman mengalami batuk kering, jangan gunakan ekspektoran ataupun mukolitik, tapi gunakan yaitu antitusif. Nah, obat batuk ini berfungsi untuk menekan batuk dengan cara menekan refleks batuk di pusat otak, sehingga frekuensi batuk dapat berkurang ya. Ini nih contoh obatnya ya untuk batuk kering. Nah, ini ada tambahan mengenai etika batuk. Jadi, jika teman-teman sedang mengalami batuk, yang pertama adalah dapat menggunakan masker. Lalu yang kedua, teman-teman juga bisa tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Nah, lalu untuk yang ketiga, bisa tutup mulut dan hidung dengan tisu. Nah, lalu yang keempat, jangan lupa membuangnya di tempat sampah. Lalu yang terakhir, mencuci tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir. Nah, tentunya teman-teman untuk masa sekarang jangan lupa selalu gunakan masker untuk mencegah penyebaran COVID-19 ya, karena pandemi belum berakhir teman-teman. Terima kasih semuanya, kurang lebihnya mohon maaf. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Tunggu video kami selanjutnya ya. Semoga
bermanfaat, kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam farmasi, salam apoteker muda.